Altı sensin. Abdurrahman'a. Günlerdir dağlarda sizi aradım. Size tabi olmak için geldim. Bay Cuno'ya. Güçlünün, cihanın gördüğü en büyük ordunun arasına hoş geldin. Abdurrahman. Hamza, kardeşine ev sahipliği yaparsın. Eyvallah. Gökte ararken yerde bulduk. Allah razı olsun kardeşler. Bundan gayri size bir can borcumuz vardır. Sizin ne işiniz var? Ne ararsınız burada? Moğol zulmünden kurtarmak için gariban arardık. Aha da bulduk. Anlat bakalım. İnfaz edilecekken nasıl kaçabildin? Hala obamızda adaleti bilen kimselerin yardımı. Ertuğrul'la Hayman'a nasıl izin verdiler infaz edilmene?